Peqatigiiffik Qajaq Sisimiut 2025-mi februaarip 18-ianni peqatigiiffittut ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Nunarput tamakkerlugu qaannap atoqqilernissaa sulissutigisariaqarparput. Aallakaatitami matumani marlunnik immikkoortoqartumi peqatigiiffiup pilersinneqarnerani aallarnisaaqataasut aappariit taamanikkut Kaaleeraq aamma Lone Bech oqaluttuarput peqatigiiffiup ingerlanneqarnerani pisarsimasunut peqataaffigisarsimasaminnullu tunngasunik oqaluttuarlutik oqaluttuarnerannilu assitaliuttarpagut toqqorsivitsinneersut ilaatigullu assit nammineq pigineqartut. Qajaq Sisimiut 1985-imi ukiukkut pilersinneqareersoq ukioq taanna aasarisseruttortoq qaannat kattuffiat pilersinneqarmat Kaaleeraq nulialu Lone peqataapput. Sisimiuni maani pilersinneqarpoq Knud Rasmussen Højskoliani juulip affaa kingulleq ataatsimeersuartoqarpoq taavalu juulip naggataani 31-ani aalajangerneqarluni pilersinneqarpoq kattuffik. Aamma utoqqartaqarpugut piniartuusimasunik sineriak tamakkerlugu, tassa Mannarsiugaluakkut taavalu avannaamiut arlallit Karl Malakiasenikkut Kaaleeqqakkut taavalu Kaappaaqqakkut Illorsuarninngaanneersut tassami kisianni Uummannamit najugaqalersimasut. Kujataamiullu Qaqortormiut Inuk Jensen. Taavalu aamma Nanortalimmiut, Aappilattormiut tamakkununnga allaat peqataapput taamanikkut. Nuumminngaanniillu aamma utoqqartaat piniartuusimasut aamma arnartaallu aamma peqataallutik. Taamanikkut nuannequtigigamiuk aamma uagut ataatsimeersuaqataasut imaluunniit oqalluteqataasut avataaninngaanneersut aamma najuussinnaagatta. Taamaalilluta inuppassuulluta tusarnaarujoortarpugut, najuuteqataavugut, aammalu nuannequtaa aamma oqarsinnaatitaasaratta aamma. Taavalu aamma peqataatitasarlutalu. Kattuffiliornermi siulittaasup tulliuvunga. Kattuffiliorneq pilersinneqarmat. Taavalu aappaaguani 87-imi ataatsimeersuaqqaarnermi siulittaasunngorlunga. Kattuffiup ingerlanneqarnissaa suliassai minnerunngitsumillu qajartortarnermi isumannaallisaasarnissaq allarpassuillu oqallisigineqartarsimapput saniatigullu qaannami misileraasoqarluni. Ullut 14-ingajassuit oqallippugut taamani. Assut pissanganartumik. Aammalu siunissami anguniagassat aamma tamakku annertuumik sammivagut. Aamma tassunga ilaavoq siunissami atuarfeqalissasoq qajaq pillugu. Qaanniornermik ilinniartitsisut taavalu aamma atornissaanik ilinniarfiusinnaalluni. Tassa tamakkununnga allaat sammivagut taamanikkut. Pilersaaruterparpassuupput aammalu soorunami isumannaallisaaneq taanna pingaartinneqartorujussuuvoq soorlu. Qaannamut ikiniaraanni qanoq iliornissaq, qaannamut niuniaraanni qanoq iliornissaq. Pinngitsoorani tamakku ulorianarsinnaasut atorneqartassanngitsut soorlu ataaseq oqaluttuarpoq qajartoqarsimalluni aatami qajaanik. Taavalu natsersuarmut naammattoorseeritaarsimagami. Taava pileriginermi paatiminik naakkiarsimagaluaramiuk natsersuaq paatissaarullugu nammineq. Ila tamakku malittariassanik taava allaqqalerpoq. Paatitit naakkiaqattaarutitigissassanngilatit. Tamakku ila isumannaallisaanermut tunngasorpassuit aamma sammineqarput. Tassuulu atatillugu aamma misiliisitsisaqattaarneq ingerlanneqarpoq. Taamanikkut Oqummiannguup Tasiani misiliisaqattaartarpugut, suupinerput Oqummiannguup Tasiani, immaqa aamma itinerummat taanna. Inuppaalussuupput, malinnaasut aamma sungiusartut arlalissuupput. Nuannersorujussuuvoq aasarissoruttorami aamma taamani qiianannginnami. Taamanikkut uanga tassa siullerpaarpaamik qaannamut ikivunga. Nuanneqisoq. Taamanili qajartortalerputit. Tassa taamanikkut tiguartippunga. Aap. Eqqaamanngilara nangiarninnut. Aamma imminut immaqa tupigilaarsimavunga. Aamma immaqa taseeriarmat itisoorsuunnginnamik taanna imaattorfipput. Ungasissumut ingerlasussaannginnatta Aamma taanna immaqa toqqissisimanaqutaasimavoq. Kisianni aamma nalinginnaasumik immaqa tiguinnarsimavarput misiliinissarput taavalu immaqa aamma misiliititsisut taakku eqqissisimanermik immaqa tassa taanna aamma sunniuteqataasimavoq uagutsinnut. Oqimmiannguup tasiani taamani tuililerlunga makittaleraluarpunga taamani ingerlaannaq. Kisianni misileeqqeriarama makinngitsoorama. Taava eqqarsarpunga, aa, ajunngilaq makittalereernikuuvunga. Taava misileqqikkakka, aa, makinngilaarlunga, ajunngilaq makissaanga. Taannarami pilerpunga. Niuinnarusunnagalu, kannguara niuinnarnissara. Taava tassani pileruttortunga makinniarsaralunga sunaaffa una, tassa teknikkertalerujussuuvoq makinniarneq. Sunaaffa ikusiga uunga paangallatsittoortarlugu makinngitsoorutigisarlugu. Taava isiginnaartut ilaat aallartitseqatiginikuusatta ilaat annilaangalersimalluni nunaminngaanniit tinngivigivaanga. Makitillungalu. Kaaleeraq oqaluttuarpoq qajariamik qaannamillu siusinnerusukkut misileereersimalluni. Meeraagallaratta ilinniartitsisutta ilaat qajariarsuarmik peqarami pullattakkamik. Tassa taanna atortarnikuuarput. Taava kisianni qajavimmik puisip amiani amigaq misileqqaarnikuuara Qeqertarsuarmi. Piniartuusimasup qajaa. Taanna misiliutigeqqaarpara. Amitsuararsuuvoq. Kinngoqqajaasuinnaallunga ingerlarusaarpunga. Taava sungiukkiartuaarusaarlugu. Tassa qajavimmik misileqqaarnera siulleq. Kaaleeqqap taatsiaarigaatut qajaq pillugu atuarfeqalersinnaanera kattuffiliortoqarmat siunniussaasimagaluarpoq. Suli piviusunngunngilaq kisianni kattuffiup pappialaataaniippoq anguniarneqassasoq taakkualu kattuffiup ingerlanerani siulersuisuusartut anguniartariaqassavaat. Qaannat kattuffiat 1985-imi aallarteqqaarnerminiit tapiissutinik aningaasalersorneqarsimavoq. Pilersaarutigineqartutulli unammersuartarnissat allallu akeqartartussaammata aningaasanik amerlanerusunik pisariaqartitsisartussaallutik. Kattuffiup ataatsimeersuarnera siulleq 1987-imi pimmat Kaaleeraq siulittaasunngorpoq. Taamanikkut kattuffiit aallartikkami, imatut aningaasanik tapiissutaannarnik ingerlavoq taavalu kattuffiliorneq taavalu aappaaguani sungiusarfiliorneq, sungiusarfeqarneq annertuumik ingerlanneqarluni aammalu 87-imi unammersuarnermut atatillugu aamma ataatsimeersuartoqarmat taamanikkut siulittaasunngorama ataatsimeersuaqqaarnermi. Aningaasartuutit taakku aningaasartuutitarisimasai kattuffiup tigunerani oqimaassimapput taavalu aningaasatigut kattuffiit ajornartorsiortut ikiorlugu peqatigiiffiit sinerissamittut katersuiniarnikuugamik. Taamanikkut Sisimiuninngaanniit aningaasarpaalerujussuarnik kattuffik imaattorparput, tunivarput. Peqatigiiffik Qajaq Sisimiut Sisimiormiunit tapersersorneqarluartarsimavoq kattuffiullu aningaasaqarneranut taamaalilluni ikiuulluarsinnaasimalluni. Sisimiuni malunnartumik tapersersorneqartorujussuuvugut Sisimiormiuninngaanniit, soorlu katersuiniaraangatta inuppassuit takkuttarput aammalu aningaasatigut ingerlalluarpugut taamanikkut. Taava tassani peqqutaavoq Sisimiormiut tapersersuilluarmata. Ukiut ingerlaneranni aamma Lone kattuffimmi siulersueqataasimavoq. Kattuffimmi ukiorpaaluit aamma aningaaserisutut ingerlanikuuvunga. Tassa taamanikkut kattuffik Kaaleeraq siulittaasuuneranik periarfissaqaramik illoqarfeqatinik taakku qanimut suleqatissanik illoqarfimmeeqatigisinnaallugit. Taava tassa taamanikkut aningaaserisut allatsillu illoqarfeqatigivai. Tassa taamaalillunga ukiorpaaluit aamma kattuffimmik aningaaserisuunikuuvunga. Aamma taanna ajunngilaq, naammassilluarparput aamma suliassaq. Kattuffeqalermat qajartortartut peqatigiiffii amerliartorput unammersuartitsinerillu ingerlanneqartalerlutik malittarisassiortoqarlunilu. Qaannat kattuffianni unammeriaatsit pilersikkiartuaarneqarnikuugamik. Taavalu malittarisassiat nutaat taamanikkut 89-imi Maani ataatsimeersuarnermi akueriarlugit unammersuarnermi atorneqarput maani Sisimiuni. Taakku suli ullumikkumut atorput. Ukiulli ingerlanerini peqatigiiffiit ilaat ingerlajunnaartarsimapput peqatigiiffilerusinnaasut amigaataasarmata. Kattuffimmi aallartitsigatta 22-upput peqatigiiffiit. Kisiannili ukiup ingerlanerani tassa taamatut immaqa uku suliniartut pisinnaajunnaaraangata paarlatsissaat taakku ilaanni piareersimaneq ajortut. Soorunami peqatigiiffiit ukiumi ukiumut ingerlanerit aamma nikerartarput, ilaanni ingerlalluartarput, ilaanni ingerlalluannginnerusarlutik. Aamma Sisimiuni malugisinnaavara ukiuni atuussimasuni taamatut ingerlasoqarsimasoq. Ingerlatsisussanik amigaateqalerneq immaqa pissutigalugu ingerlalluarpallaarunnaarluni ikittunnguanngorlutik. Maluginikuuara 2020 qaangilaarnerani malinnaaninni Sisimiormiut amerlavallaanngitsut ajortut, ilaanni meerartaqarnatik unammeqataasartut. Soorlu Ilulissani ukiut tullerit marluk unammersuartoqarmat Sisimiormiut amerlavallaanngillat. Kisianni massakkut amerleriarsimapput. Kajumittut amerleriarsimammata. Soorluuna ajunngitsut tungaanut amerliartoqqilersut. Tassa peqatigiiffiit tassa taama ingerlasaramik ilai unittoortarput. Ilaanni amerlisarput, ilaanni ikilisarput. Kisianni tassa suli ingerlasoqarpoq aammalu ukioq manna amerlalaartorujussuit peqataapput. Peqatigiiffiit ilaat ingerlajunnaanngikkunik aqutsisussaaleqilersaraluartut peqatigiiffeqarpoq ingerlalluartunik, Kaaleeqqallu Nuummiut assersuutigai. Taakku unammersuarnermut peqataasartut ukiuni makkunani aalakkaajupput. Pingaartumik immikkut eqqaasaqassagaanni Nuummiut ingerlalluartorujussuupput. Tupinnarpallaanngilaq taanna, tassa Nuummiut naluttarfeqaramik taanna uanga eqqaasarpara tassa. Ukiugaluamiluunniit qajartorneq pingaartumik kinngusaqattaarneq naluttarfimmi sammisinnaagamikku taanna iluaqutaasorujorujussuuvoq aammalu aqutsisui eqeersimaarlutik. Taavalu unammersuarnermi peqataasartut meeqqat meerarpassuit peqataatittarpaat inuusuttullu utoqqasaallu. Taamaalillutik ingerlalluartorujussuupput Nuummiut aammalu amerlasoorujussuarnik peqataatitaqartarlutik. Qajaq Sisimiut Kaaleeqqap Luunillu aallartitseqataaffigisaat ingerlalluartunut ilaasarsimavoq, 1990-ikkunnilu unammersuartoqaraangat angusarissaartarsimapput. 96, 97, 98-ikkunni præmie amerlanerpaarpaat Sisimiormiut pisarpaat. Angerlaattarpaat. Ingerlalluaqaagut ukiut taakkunani assut. Taavalu isumaqarpunga taanna ilinniagarput ukiuminngaanniit ukiumut ingerlateqqittarlugu taavalu immitsinnut aamma ilikkariartornitsinni aamma taanna iluaqutigisaratsigu assut ukiut taakkunani pissarsiaqangaatsiarpugut. Taava soorlu stafetsini et, to, tre pisarlugit. Ila pingasukkaartuni. Paamiuni 97-imi ajugaaqqaarpugut, iligiit pingasut Sisimiormiuinnaallutik. Tassani iligiikkaarluni parrunnermi angutini iligiit sisamaagunarpugut, taama pingasuunngikkuni sisamaavugut. Taavalu ajugaalluta et, to, tre pillugit. Tassa taakku iligiit taakku tamarmik præmiassat pissarsiaralugit. Paamiuni taamanikkut pileruttoratta stafetsimi aamma nuanneqisoq guldi angerlaatussanngoratsigu. Tassa takutippaa qanoq sungiusarluarsimatigisarneq. Aamma 98-imiugunarpoq aamma taamaasiugut Qaqortumi. Taamanikkut ingerlalluartorujussuuvugut sungiusarluartaratta aamma. Qajaq atoqqilerniarlugu 1983-imi peqatigiiffiliortoqaqqaarneraniit kingornalu kattuffiliortoqarnerani Qajaq nunatsinni annerusumik timersuutitut ulloq manna tikillugu atorneqarpoq. Kaaleeraq nulialu Lone aperaakka qaannap atoqqilernissaa anguniarlugu suliniarneq iluatsilluarsimanersoq. Ilaana massakkut atorneqarluarpoq. Peqatigiiffiit aalajaatut taakku ingerlasut ingerlalluarput. Aammalu minnerunngitsumik meerarpassuit aamma peqataapput inuusuttuaqqat inuusuttullu. Aamma utoqqasaat unammeqataasarput aamma 70-ilereeraluartulluunniit ullumikkut tassa ingerlapput, ingerlalluarput taama oqartoqarsinnaavoq. Nuannequtaa isumaqarpunga annermik kingumut qiviassagukku tassa angalagaangatta imaluunniit maani aamma illoqarfimmik takanani qaannap illuutaani imaluunniit ataatsimooraangatta soorlu ilaquttatut ataqatigiittarnerput, ataqatigiilluartarnerput, ikioqatigiittarnerpullu taavalu taanna soorlu qanimut ilaqutariilluta. Tassa taanna nuannarisara. Qajaq siulitta inuussutissarsiutigalugu nappatigilluarsimasaat imaani angallatit motorillit atorneqalermata piniutigineqarunnaarsimavoq atorneerukkiartorlunilu. Ullumikkulli suli amerlanngikkaluanit piniutigineqartarpoq. Uku taaneqarsinnaapput soorunami Avanersuarmi pingaartumik qaannamut suli piniuteqartut. Taakku aamma nuannersorujussuupput tusartarlugit aamma takusarlugit, imaat naalittut soorlu qilalukkanik naalittoqartarput ullumikkut. Nuannersorujussuupput isigalugit. Kaaleeraq qaannat kattuffianni ukiorpaalunni suleqataareerluni tunuarsimavoq. Tunuarpunga 2000 aallartilaartoq, 2001-imiunnguatsiarpoq tassani qinigassanngorteqqinnginnanga siulersuisunut. Kisianni suli peqatigiiffimmi siulittaasuullunga. Nalunaaqutaq ullup qeqqariartortoq paartussat assaquttaminngaanniit aallakaaginnaqaat. Kingusinnerusukkullu Qajaq Sisimiuni siulersueqataanerminiit tunuarluni. Tunuarpunga 2000 aallartereersoq, tassa ukiut 20-ngajaat, ukiut amerlanerit siulittaasuuvunga taakkunani. Ukiut 20-ngajaat. Ukiut taakku qanimut najuuteqataanitsinni, peqatigiiffimmi peqataanitsinni, ulapeqataanitsinni piffik nuannersorsuusimavoq. Ulapinnarsimalluni meeqqiutigallit aamma meeqqagut qajartoqataanikuupput, qajartortarnikuupput aamma mikineraninngaanniit. Taavalu aamma meeqqat angalagaangatta unammiartoraangatta meeqqagut aamma nalinginnaasumik isigiinnarluutissatut taamatut pissuseqaannarluta peqataasarput. Aammalu unammersuaqataasarlutik. Aappariit kingusinnerusukkut Danmarkimi najugaqalerput. Oqaatigaalli nunatsinni pisut minnerunngitsumillu qaannat kattuffianni peqatigiiffinnilu qanoq ingerlasoqarnera malittarisaritik. Kaaleeraq soraarninngoreerluni unammersuartoqaraangat najuukkiartortarpoq, soorlu 2025-mi Sisimiuni unammersuartoqarnerani aamma najuuttoq. Lone suli sulisarami malinnaanissaminut periarfissakinnerusarsimavoq. Soorlu Qallunaat najugaqaraluarluta ullut tamaasa malinnaavugut susoqarnerani, massakkut aamma tamakku mobiilikkut malinnaaffigisinnaasat, Facebookikkut, peqatigiiffiit tamakkua assigiinngitsut gruppitai malinnaaffigigatsigit, ilaasortaaffigigatsigit, taamaalilluni tassa tassuunaatigut malinnaangaatsiarsinnaavugut. Kisianni imaanngilaq nunat allamik najugaqaratta, Sisimiut tusarfiginngisaannaripput, taamaannginnami. Aamma qujanartumik peqatigiiffinninngaanniit imaluunniit aamma kattuffimminngaanniit aamma tuttaqartarput. Aamma arlaatigut suliakkiisarput, aamma apeqqutilliisarput, taamaalilluni tassa suli akuutitaavugut. Taama oqaannarani immaqa ajunnginneruvoq. Aasat tamaasa najortarpakka, malinnaatittarpaannga aamma tassami qaaqqusisaramik. Soorunami malinnaasarpunga. Ilaannilu TV-mi aallakaatitsisut ikiulaartarlugit aamma. Aasaq manna annikitsunnguamik taamaallaat TV-kkut ikiuuppunga. Taanna oqaluttussaq tikinnginnerani kinngusaqattaarnermi oqaluttuugama. Ukiut taamannarpassuit peqataanngilanga pissutigalugu suliffeqarama suli. Sulisarama. Taava taamaalilluni feriassakka killeqaramik atornissannut. Ukioq manna maanna juunera peqquteqarpoq suliartorama maanga Sisimiunut. Qujanartumik unammersuarnerani najuusinnaasimallunga kisianni qanimut ikiuuteqataanngilanga pissutigalugu suliffiga aamma nakkutigisussaasimagamikku. Kisianni malinnaavunga. Kisianni uiga Kaalera tassa imaattortarpara. Oqarfigisarpara tassa najuukkiartorniarit tassuunartigut malinnaajuartarpunga. 2025-llu aasaanerani Sisimiuni unammersuartoqarmat sulereeraangami isiginnaariartarpoq. Taamanikkut uanga akuuvunga. Massakkut isiginnaartuuvunga. Kisianni aamma isiginnaartuulluni aamma allaagami aammalu takusinnaasat immaqa. Nå, uaguusimasuugut taamanikkut allatut iliorsimassagaluarpugut imaluunniit massakkut sooruna taamaaliunngitsut imaluunniit ila. Immaqa peqataasimasuuguma immaqa allaasimassagaluarpoq misigissutsikkut. Kisianni pikkoreqaaq aamma ukioq manna. Unammisumili tulliulluni muukkiartarpoq Ida Abelsen, Sisimiut. Lunep 2025-mi aasaanerani isiginnaagaqartarnermini maluginiarsimavaa arnat peqataasartut ikilisimasut ilaalli unammeqataasarunnaarsimagaluarlutik suli malinnaasartut. Unammisuni quliusuni muukkiartarpoq Pia Jensen, Ilulissat. Siornatigut aamma qajartortarnikut. Soorlu pileritsaqqillutik pissuseqalersut. Taamaalillutik taanna siulersuisut aamma ilaannut apuuppara oqarlunga qaa eqiinganerani, soqutiginninnerani atorluarniarsiuk taamaalilluni immaqa ikeqqissapput. Massakkoqqissaaq amigaatigilaarpara aamma taakku arnat soorlu stafettimut holdiliorsinnaasimanngillat ukioq manna uggornarpoq taanna. Kisianni takkutissaqqaarpoq. Aamma meeqqat peqataasartut ikinnerusalersimasut Lunep maluginiarsimavaa takusinnaalluguli meeqqat qajartortanngikkaluartut soqutiginnillutik isiginnaariartartut. Aamma meeqqat maaniinnerani soqutiginninneri aamma taanna atorluartariaqaraluarpaat meeqqanik tiguaani. Ukiup ingerlanerani immaqa aamma amerleqqiarunik ingerlallualissapput. Nunarput tamakkerlugu qaannap atoqqilernissaa sulissutigisariaqarparput. Qajaq Sisimiut aamma qaannat kattuffiat pillugit Kaaleeraq Lunilu suli oqaluttuassaqassagaluaqaat ukiorpassuarnimi peqatigiiffimminni kattuffimminnilu suleqataasimapput qaannap atorneqartarneranik soqutigisaqartorpassuit suleqatigisarlugit. Uanga qujassutissaqarfigerusuppakka aamma qimoqatiginikuusagut aamma massakkut peerunnikut. Aamma suli illoqarfimmiikkaluartut akunnerparujorujussuaq nuannaaqatiginikuusagut, taakkua aamma qujanarujussuaq. Qimoqatigisimanngitsuugaluarunisugut taava angusagut angusimanavianngikkaluarpagut. Qujan. Sisimiormiut qutsavissaapput taamatut peqatigiiffik Qajaq aallartimmalli taamatut annertuumik tapersersuisimanerat qujanartorujussuuvoq. Kaaleeraq Lunilu Qajaq Sisimiut ukioq manna 40-nngortorsiorpoq. Pilluaritsi aamma ilissi. Qujanaq. Qujanarlu pulaalaarsinnaagassi. Qujan. Qujanarlu.